работает лист. Þetta er bara mjög flott hjá þér. Já, þetta málið? Já. Það þarf að gera smá tónlist núna. Takkana. Fyrir að spila hennar. Þetta er svo derfitt. Já, svo þessi. Så bedre. Så gør jeg det. Ja. Ja. Nå skal du snu, hva? Þú sem þetta er klar. Það er þessi. Æi. Það stakir í hún að þessu. Hvað hennan? Já, íttu bara með hendinni svona. Já, svo. Þessi þetta hennan? Já, já. Þú erum við ákveðan skoðaninn. Mat. Bye bye. Mm-hmm.
Sjáumst. Já, gítar. Já. Bye.